Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zi 9 tingkum kum 2025 kam mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Anui Zeme ka gene karchibe rasam Zeme mâ ngka du railangbe tew ze Dispur policeme ne namai keu kapaîkeu tarik 4 mai ge beer cafe ge security guardme du ze tewsak meneu lu ze attack tewbe lam ge ze Dispur policeme ne mina hangkat du ze nim de lei ze kacheu de lei. Zai aibe gu case lam ge ziemmai ge Dimasa tribal security guard mina hangna ziemmai tingchu nchat 10 hi ge Dispur police thana ge ze pes tew ze hezu lia gai de lei ze sa lei. Ziemmai ge ze Bharat Jodo Andolan tewchube mai de lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum 1942 kapaîkeu tarik 8 mai ge ze Quit Indian Movement ze tewchube mai lei ze cheu zai Indiaram kedei ge Mahatma Gandhi ne tew lau mak ti zai nane chai laube sampui tei lu ze Indiaram kedei lui ge movement kedibe tewchu ra hangge announce tew gai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang dadege kum 1942 kum dadege Indiaram kedei lui gene saramki kahame ze keli tu ra zai lu tu rabe hanggene movement kedibe Bharat Jodo Andolan ze tewchu de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi benai a JP Nadda, NDA gu Vice President hangge kapa gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe petâu dibe meeting ntau kaherobe gene Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi benai a JP Nadda ne Vice President hangge kelang rabe ze hekikeu gai de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi lu gu de lei, Indiaram kedei ge Vice President tew ze bamme peu, pe zi zene Dhankhar kacheube peu ne petâ bam ze sau gai ndibe chang dadege, chuna rei kechangbe Indiaram kedei ge ze Vice President tâ bam ge pung ge kau mina hangkat tu ga di de lei. Zai chipau chang dadege pe kakedaibe keu, hechitkeu tarik 9 mai dezaine election bam rabe hangge Indiaram kedei ge chunage government tei nsap ze bambe lam gene NDAme ne Vice President zi ze kapa lu ze hezi ze teigut kai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che ndamai ge du Sansad ge Bihar State ge SIR lam ge ze kakeleu kandibe zai chirmak che opposition partyme ne penui lungwang chang makbe ze du tewlia gai de lei ze sa lei. Kedeirei lui ge chunage artificial intelligence ze teitâtewbe country nia de lei. Zai chige Indiaram kedeime du artificial intelligence ge kechak rangkâng tuâ gai rabe ze wang kakedaibe tingkum kum 2028 riak kechangbe ge 10.4 arab dollar sone du kie ze Indiaram kedeime du AI lam ge ze kechak rangkâng ze tuâ gai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ge du Indiaram kedei ge chunage government tei nsap ze bambe BJP partyme Indiaram kedei lui ge Har Ghar Tiranga Abhiyan ze tew dai gu lei ze kacheu de lei. Zai aipaube Har Ghar Tiranga Abhiyan tew rabe hanggene 52 crore sone du kie ze kechak rangkâng hepie paî niakpe ra hangge tuâ gai gu lei ze cheu ze aibe 52 crore riagumbe gene hepie paî 2.60 crore sone du kie ze niakpat lu ze Indiaram kedei lui ge pebâm sangne zai heki nsangne ge hepie paî heda rabe gu Abhiyan ze tewchu gu lei ze sa lei. Chandigarh ge du chunane Haryana State ge gum ze OBCme du ze reservation pei ra hangge centre governmentme ne hekikeu nchi gai nde lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge turamme ki ze samramme ki dilangbe Supreme Courtme ne hesamram gai ze ziemmena ne ziemmena je chakbe lam ge ze inhuman lei kacheube ze rangchi chiak kai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane anui haimena chi lau gu de lei. Chuna ting ge city kedi kedibe Mumbai, Chennai, Bengaluru aigumbe bam ramme ge ze rickshaw ge ze pe pichu gua kena runne ai lu ze pesuame mena ne zai ziemmena ne chakbe ramme ze tew ngga ra hangge Supreme Courtme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che Supreme Courtme ne Maharashtra State gu governmentme du ze aibe lam ge ze keu seruk lungki ge ze Maharashtra State lui gene tew ngga kam ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane aigumbe ziemmena ne ziemmename je chakbe ze aize inhuman lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Maharashtra governmentme du runne mak ze Indiaram kedei lui ge city kedi kedibe bam ge aigumbe ramme leine ze tew ngga ra hangge rang gai zai chuna ting ge lungtuâ zai lungdi dibe ting, develop dibe ting ge aigumbe ramme ze du pelui makbe zai mâ petâu makbe lei ze du rang gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze aigumbe bam ramme ge ze e-rickshaw governmentme lam gene teichu ra hangge du rang gai de lei ze cheu zai aigumbe kelaksiame ramme du ze e-rickshaw teitatew ra hangge governmentme lam gene subsidy ze du pei ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Study tewbe gene chipatbe chuna ting ge anui ziemmena kekieme laptop ze mepî peireige ngking gai lu ze laptop kanra mei zai mepuaki ge mobile pehî pelung sangne kai meibe ze mepum hangge sia kakesangbe kau lei ze kacheu de lei. Zai aize specially mpeumi hangge sia kau lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe anui mekolokpui ge zai mepî peireige laptop ngking gai lu ze laptop kanrame zai chirmak ze mepuaki ge pehî pelung sangne mobile bambe ze mpeumi hangge sia lei kacheube zane mena ze du ngga rabe gu chance ze kiedau duibe kau lei ze kacheu de lei. Zai aize study tewbe ze Kolkata CUme ne aibe lam ge ze study tew gaibe gene chipat de lei ze cheu ze aigumbe ze mpeumi pum ge ze sperm ze count zai sperm count ze chamdau dui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mpeumime pehî pelung sangne ge ze anui time kekiebe hi ze laptop ze nra ngkie mak ra zai laptop ze mepum ge deitau ze bam mak ra zai mobile ze du mepum ge deitau ze bam mak ra lei ze kacheu de lei. Aibe ramme gu side effect ze kie kakesangbe kau lei ze sa lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne sa ze, chunage America kedeime ne Indiaram kedeime peireige 25% extra tariff kai gai zai lu ze, pelane tariff ze 50% kai gaibe lam ge Rahul Gandhi ne sa ze America kedeime ne aize tew gaibe ze economy du ze blackmail tewbe ria de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Prime Minister Shri Narendra Modi peran gabe ze publicme hangge i rabe nai a sia rabe lam ge ze aize kedakedau decision ze lu mak ra lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir ge Indiaram kedei gu sipai CRPFme gu gari ze pebâm siame feet 200 sone du kiebe bamme ngkua tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangchum CRPF sipaime penui keringbe ze ngga gai di ze mina hangmengeume hezam tew di ze chunage hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe gari ge ze pelane tebeitewbe ze sipaime mina hang 21 ze tebeitewbe kau lei ze cheu ze aize accident tewbe ze Jammu and Kashmir Udhampur ge lei ze kacheu de lei. Punjab State gu Chief Minister tew ze bamme peu Bhagwant Mann du ze chika lu ze pa keringbe ze tew ngga gu lei ze kedung ze kakehei de lei ze cheu ze chirmak ze 15 August mai dezaine pa ndaime tat mei kacheube ze pi ze nchat gu lei ze kedung ze kakehei de lei ze sa lei. Mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Ningnui haimena ze video ze share tew gai, like tew gai ze subscribe tew gai ze comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze kelum de lei.